Vamos a bailar, no hagan terapia de conga, se achatan. Órale, para el michoacano, para toda la familia, no se queden sentados. Eso, no los quiero ver sentados. Báilale, Mari Velázquez. Ahora sí no puede echarme la culpa porque no estoy cantando otra vez. Ahorita está la pura música así. Hace rato sí se las creo. Ahorita no estoy cantando.